Nos quedamos acá en la noche y perdí por accidente un slime porque se funcionó. Pero hubo una corte, pero por accidente hubo. Yo quiero ese slime, pero lo quiero defusionado. A ver. Porque... ¡Sí! Lo siento, voy a soltarte. A ver, les puedo brillar. Bueno, chao. Ahora sí voy por esto. Ok. Y acá vamos a fusionar unos. Vamos a plantar esto. Y vamos acá y nos dormimos, gente. La primera noche me la pasé súper bien. No, me dormí por accidente 3. Yo creo que el control se mueve bien. Gente. No huya el slime. Los transticto, ahí te va el slime. Toma el slime. Toma. Para que se fusionen. Qué rico, ¿verdad? Es su comida favorita. Out. Vamos, cómela. No te va a hacer nada. Mira cómo están. Oye, para de comer. Por favor. Vamos a ver. ¡No! ¡Slime! ¿Qué te pasó? Hoy. No sabía. A ver, tutorial. Slimes. A ver, estos. Favorito. Cubaya. La que antes vimos, vamos. Que nos dé una cubaya, por favor. ¡Oh! 6. No, gente. Ella con una estafa. Logros. Mira, yo antes tengo estos porque fui de pequeño viciado de estos. Tenía un montón. Y ya, se acabó. Y quiero vencer ese bateíto chiquito. Oigan, por favor. ¡Vamos allá! No, Miguel, tú no. ¡Vamos allá! Vamos a donde dijimos que íbamos a ir, que no les dije. Este personaje, ¿cuánto se cansa? ¡Mira! Ya se cansó. Y toca la zona peligrosa. Oye. Ya, por favor. A ver. Dejé una marca ahí de la cubaya. No me digas que se la comieron. Creo que acá la dejé en mi cubaya. No, la cubaya.
¿Tú cómo sabes? No, extraña, cebolla extraña. No. Esto me lo guardo. Esto, lo siento, me lo guardo. Ese slime come frutas. Porque me vi un tutorial. Entonces no. ¡Ay! ¿Y esa música? Se ve pro. ¡Ey, no! ¡Vete! Mira, me lo traigo a mi casa. ¡Ay, no! Ya acabo el juego esto porque no lo juego. Ya ni sabía que eso será mal. Ok, gente. Necesitamos algo que es algo. Algo es algo. Y algo es algo. Pero no sé cuál es el hoyo correcto. Bueno, nos vamos para arriba. Nos vamos para arriba. Nos vamos para arriba o nos vamos para abajo. No vamos para arriba, no para abajo. No vamos para arriba. Nos vamos para arriba. Nos vamos para abajo. Nos vamos para arriba, nos vamos para abajo. Vamos para arriba, vamos. Hola slimes, los quiero mucho. Yo también tengo esa cara. No, por favor, no vamos para arriba, no vamos para abajo, nos vamos para la derecha, para la izquierda, para abajo. Pero ¿cuál derecha? ¿La mía o la tuya? No me caigo. Oh, qué buena suerte. No, este mano se movió a luz. A ver. Mi house. My house. My house. My house. No encuentro mi house. Ayuda. ¿A dónde? Ah, ahí está. Ahí está la house. Ahí está la house. Ahí está la house. Ahí está la house en el mouse. Eso ritmo. Bueno, no vamos para la house youtuber. Para la house me. Para la. No lo tanto. La house rima con ojo. De jalajol. De jalajol. Es que quería decir caracol. Pero no rimaba con eso. Vamos a mejorar. Eso. A ver. Me dice que esto. Ahí tienen comida. Si no saben, comida. Comper. Vamos a comer, vamos a comer, vamos a comer. Dormir hasta la mañana. No, no te salgas. Toman, remolacha. Que sea el que les gusta. Comen. Si tú comes remolacha es el fin del mundo, por eso no te quiero. Porque me vi otro tutorial de qué pasa si comen 3. Porque sería mejor así, pero se hace un monstruo.
como en la vida real si juntas 3 plastilinas. ¡No! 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 ¡Aleja eso! ¡No! ¡Vete! Yo les dije. Por eso no deben que por eso no agarren dulces de otra gente. ¿Entendido? Bueno, segundo episodio, chao.